Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Petang hari ini insyaallah kita akan masuk pada ayat yang ke-26 sehingga ayat yang ke-27 dari surah Al-Ahzab, dan ini adalah perjumpaan kita yang ke-11. Dalam majelis ilmu ini rujukan utama kita adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh sediakan nota yang telah saya kongsikan untuk kita tengok pada ayat-ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa, majlis ilmu ini terbuka kepada apa-apa soalan. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada soalan berkaitan dengan apa yang kita kupas, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus membuka mikrofon tanpa perlu menunggu akhir pertemuan, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh tulis soalan pada chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini. Kita mulakan majlis ilmu kita dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW berhijrah. Dalam mushaf Al-Quran, ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Ketetapan Allah maksudnya adalah qadha dan qadar Allah. Syariat Allah maksudnya adalah agama, hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Quran, hukum hakam yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini dua ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ia masih berkaitan dengan peristiwa sejarah yang terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang peristiwa tersebut menjadi latar belakang kenapa kita mengenal surah ini dengan nama surah Al-Ahzab. Pada bahagian berkaitan dengan orang-orang Yahudi, kita semua dah tahu berasaskan kepada peristiwa sejarah yang kita ceritakan dalam beberapa pertemuan yang lepas, bahwa penyebab utama terjadinya perang Ahzab adalah orang-orang Yahudi yang telah menghimpunkan bangsa Arab untuk menyerang Madinah, untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Yahudi telah berhasil menghimpunkan beberapa kabilah Arab, sama ada kabilah Arab yang memang selama ini telah ada permusuhan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun kabilah-kabilah yang asalnya mereka tiada permusuhan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Yahudi berhasil menghimpunkan mereka untuk bersama-sama menyerang Madinah. Ayat ini menceritakan tentang bahagian di mana orang-orang Yahudi juga menghimpunkan sesama mereka, bangsa Yahudi sendiri, untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan dan pertolongan kepada orang-orang yang beriman dari tipu daya orang-orang Yahudi. Pada ayat yang ke-26 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا
dan ia dan Allah menurunkan golongan ahli kitab, itu orang-orang Yahudi yang membantu tentera musuh itu dari benteng-benteng mereka. Setelah diisinya hati mereka dengan perasaan gerun, dengan perasaan takut. Lalu mereka diadili dan jatuhkan hukuman. Sebahagian di antaranya dijatuhkan hukuman bunuh, dan sebahagian dari mereka ditawan oleh orang-orang yang beriman. Imam Ibnu Katsir menceritakan kepada kita tentang perkara ini dengan beliau mengatakan, telah diketahui bahwa ketika tentera Ahzab tiba dan mengepung Madinah, Bani Quraidah telah melanggar perjanjian yang mereka buat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam beberapa pertemuan yang lepas, kita telah menjelaskan bahwa ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah, ada 3 kumpulan besar orang-orang Yahudi di Madinah. Ada 3 kabilah Yahudi. Kabilah yang pertama adalah Banu Qainuqa, kabilah yang kedua adalah Banu Nadhir, dan kabilah yang ketiga adalah Banu Quraidah. Banu Qainuqa, adalah kabilah pertama yang telah melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka telah pun dihalau keluar dari Madinah. Kemudian yang kedua adalah Banu Nadhir, yang mereka juga telah melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka pun terhalau dari Madinah. Yang berkekalan di Madinah setakat ini adalah kabilah Banu Quraidah. 5 tahun mereka duduk damai di Madinah bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersama dengan umat Islam. Mereka berpegangan kepada janji yang mereka buat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehinggalah terjadi perang Ahzab, di mana orang-orang Yahudi, khususnya orang-orang Yahudi dari Banu Nadhir yang telah dihalau dari Madinah, mereka berhasil menghimpunkan masyarakat Arab untuk datang menyerang Madinah. Maka orang-orang Yahudi dari Banu Nadhir ini, mereka menghasut kabilah Banu Quraidah untuk melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, Banu Quraidah telah melanggar perjanjian yang telah mereka buat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini berlaku melalui hasutan Huyai bin Akhtab An-Nadri. Huyai bin Akhtab adalah pemimpin dari kabilah Banu Nadhir, kabilah Yahudi yang dulu asalnya di Madinah, tapi telah dihalau dari Madinah karena telah melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia yaitu Huyai bin Akhtab yang berasal dari kabilah Banu Nadhir ini, dia masuk ke dalam kubu mereka, kubu Banu Quraidah, dan terus menghasut ketua mereka, pemimpin Banu Quraidah, yaitu Ka'ab bin Asad, sehingga dia melanggar perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dalam perang Ahzab tersebut, dari arah utara, dari arah selatan, pasukan Ahzab bersedia untuk menyerang Madinah, dan dari arah selatan, pasukan Ahzab bersedia untuk menyerang Madinah, dan dari arah utara orang-orang Yahudi dari kalangan Banu Quraidah yang telah melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersedia untuk menyerang Madinah, untuk mengepung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan dan kemenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta menimpahkan kekalahan kepada pasukan Al-Ahzab dan mengembalikan mereka, pasukan Al-Ahzab, dalam keadaan menanggung kerugian yang besar. Maka umat Islam pun bersedia untuk meletakkan senjata mereka. Para sahabat pada ketika itu tak lagi mengetahui bahwa orang-orang Yahudi dari kalangan Banu Quraidah telah melanggar perjanjian mereka, karena
mereka telah tengah disibukkan dengan mempertahankan Madinah dari pasukan Al-Ahzab. Dan ketika Rasulullah SAW tengah mandi untuk melepaskan kepenatan, untuk melepaskan lelah selepas perjuangan mempertahankan Madinah dari serangan pasukan Al-Ahzab, Rasulullah SAW tengah mandi di rumah Ummu Salamah. Jibril datang berjumpa dengan Rasulullah SAW dan berkata kepada Rasulullah SAW, adakah engkau telah meletakkan senjata engkau, wahai Rasulullah? Baginda SAW menjawab, ya. Jibril pun berkata, tetapi para malaikat belum lagi meletakkan senjata mereka. Aku baru saja kembali dari mengejar musuh. Kemudian Jibril berkata kepada Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah memerintahkanmu untuk bangkit menuju Bani Quraidah. Maka Rasulullah SAW segera bangkit dan memerintahkan orang ramai untuk bergerak menuju Banu Quraidah yang terletak beberapa batu dari Madinah. Peristiwa ini berlaku selepas salat zuhur. Maknanya selepas salat zuhur, Rasulullah SAW kembali ke rumah baginda SAW nak rehat. Rasulullah mandi, Jibril datang dan memerintahkan kepada Rasulullah SAW untuk bangkit bergerak menuju Banu Quraidah. Maka Rasulullah SAW menghimpunkan para sahabat Nabi SAW. Baginda bersabda kepada para sahabat, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidah. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, janganlah sesiapapun di antara kamu solat asar kecuali di Banu Quraidah. Mereka dah solat zuhur. Dan beberapa masa lagi akan masuk waktu asar. Rasulullah SAW berpesan kepada mereka, jangan sesiapapun di antara mereka, di antara kamu, wahai para sahabat, solat asar, melainkan di Banu Quraidah. Apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW ini dipahami oleh para sahabat dengan kefahaman yang berbeza. Ada sebagian sahabat Nabi SAW yang mengatakan, maksud dari perkataan Rasulullah SAW adalah Rasulullah suruh kita untuk bersegera pergi ke perkampungan Banu Quraidah, bukan untuk melambatkan solat asar. Sebahagian dari mereka mengatakan Rasulullah SAW suruh kita untuk solat asar di Banu Quraidah. Maka pada masa apapun kita sampai di Banu Quraidah, itulah masa untuk kita solat asar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kehidupan kita akan jumpai dua golongan umat Rasulullah SAW yang memiliki kepahaman seperti ini, di mana sebahagian dari ulama-ulama Islam berpegangan kepada zahir apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW. Sebahagian dari mereka melihat kepada konteks maksud dari apa yang diinginkan oleh Rasulullah SAW. Ketika para sahabat mula bergerak, waktu asar tiba ketika mereka berada di tengah perjalanan. Sebahagian dari mereka solat di tengah perjalanan dengan berkata bahwa Rasulullah SAW hanya mahukan kita untuk mempercepat perjalanan kita, bukan untuk kita melambatkan solat asar. Manakala sebahagian yang lain berkata, kita tidak akan solat asar kecuali di Bani Quraidah. Maka baginda tidak memarahi mana-mana dari dua kumpulan ini. Kenapa Rasulullah SAW tidak memarahi kedua kumpulan ini? Ada dua kumpulan dari sahabat Nabi SAW yang mendengar satu hadis dari Nabi SAW. Jangan kamu solat asar, melainkan di Banu Quraidah. Sebahagian dari mereka solat di tengah perjalanan, sebahagian dari mereka solat asar di Banu Quraidah. Meskipun mereka lambat sampai di Banu Quraidah, mereka sampai di Banu Quraidah lepas masuk waktu Isya. Maknanya mereka solat asar pada waktu Isya.
Kenapa mereka sholat asar pada waktu Isya? Karena mereka mendengar Rasulullah SAW bersabda, janganlah sesiapa di antara kamu sholat asar melainkan di Banu Quraidah. Mereka mengamalkan zahir apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW. Adakah Rasulullah SAW salahkan mereka karena memahami dengan kepahaman yang zahir tersebut? Jawabannya, Rasulullah SAW tidak memarahi mereka. Rasulullah SAW tidak menyalahkan mereka. Demikian juga dengan golongan yang sholat asar pada waktu asar, meskipun mereka masih jauh lagi dalam perjalanan mereka menuju Banu Quraidah. Adakah Rasulullah SAW memarahi mereka karena mereka telah melanggar zahir dari apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW? Rasulullah SAW suruh mereka untuk sholat asar di Banu Quraidah. Mereka sholat asar di tengah perjalanan, meskipun masih jauh perjalanan mereka dari perkampungan Banu Quraidah. Dua kumpulan ini akan sentiasa ada di antara umat Rasulullah SAW. Golongan orang-orang yang berpegangan kepada zahir apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW, dan golongan orang-orang yang memahami bahwa apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW mesti dipahami dalam konteks-konteks tertentu, mesti dipahami mengikut kepada kaidah yang luas, mesti dipahami mengikut kepada kefahaman yang dikaitkan dengan dalil-dalil yang lain. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antara keistimewaan dua kumpulan di antara para sahabat Nabi SAW ini adalah tiada satupun di antara kumpulan tersebut yang mengatakan kami yang benar, kami yang ikut sunnah Nabi SAW. Golongan yang satu adalah golongan yang tidak ikut sunnah Nabi SAW. Atau sebahagian yang lain tidak mengatakan bahwa kami yang punya kefahaman yang betul, yang kefahaman tekstual ini adalah kefahaman yang tak betul. Dua kumpulan ini adalah dua kumpulan dari umat Rasulullah SAW sepanjang masa. Di bahasa kita ini kita akan jumpai guru-guru kita yang sentiasa berpegangan kepada zahir apa yang diucapkan oleh Nabi SAW, dan sebahagian dari guru-guru kita akan menghimpunkan hadis-hadis Nabi SAW dengan ayat-ayat Al-Quran untuk membuat satu kesimpulan yang luas. Dua kumpulan ini akan sentiasa ada pada umat Rasulullah SAW. Jika mereka mahu mengikuti para sahabat Nabi SAW, maka tidak patut mereka mengatakan bahwa kamilah golongan yang berpegangan kepada sunnah, sedangkan yang satu lagi tidak berpegangan kepada sunnah Nabi SAW. Karena hakikatnya dua kumpulan sahabat Nabi SAW ini adalah dua kumpulan yang berpegangan kepada sunnah Nabi SAW. Yang satu berpegangan kepada sunnah yang zahir yang diambil dari satu hadis Nabi SAW. Yang satu lagi berpegangan kepada sunnah-sunnah Nabi SAW yang telah dihimpunkan bersama dengan ayat Al-Quran. Apa maksudnya? Al-Quran memerintahkan Rasulullah dan para sahabat untuk sholat pada waktu-waktu yang Allah telah tentukan. Dan Rasulullah SAW dalam banyak hadis telah menyebutkan tentang waktu untuk melakukan sholat asar. Maka karena Rasulullah SAW telah memperincikan waktu untuk menunaikan sholat asar, karena Al-Quran telah memerintahkan kepada orang-orang yang beriman untuk sholat pada waktunya, maka mereka tetap sholat asar pada waktunya, meskipun Rasulullah SAW mengatakan, janganlah sesiapa di antara kamu sholat asar, melainkan di perkampungan Bani Quraidah. Kemudian berkaitan dengan perkara yang lain, Imam Ibnu Katsir mengatakan, Rasulullah SAW kemudian mengikuti mereka selepas para sahabat yang tadi mula bergerak menuju ke perkampungan Banu Quraidah. Rasulullah SAW bersama dengan para sahabat yang lain mengikuti mereka, dan baginda SAW telah melantik Ibnu Ummi Maktum
menjadi imam di Madinah. Kita semua kenal sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Umi Maktum, seorang sahabat Nabi yang buta, yang ditugaskan oleh Nabi SAW untuk menjadi muazin, untuk menjadi tukang azan di Madinah. Kemudian ketika Rasulullah SAW pergi ke perkampungan Banu Quraidah, Rasulullah melantik Ibnu Umi Maktum untuk menjadi imam di Masjid Nabi SAW dan untuk menggantikan tugas Rasulullah SAW jika ada apa-apa terjadi di Madinah. Baginda SAW memberikan panji kepada Ali bin Abi Thalib, artinya bendera perang Rasulullah SAW berikan kepada Ali bin Abi Thalib, kemudian Rasulullah SAW dan para sahabat mengepung perkampungan Banu Quraidah selama 25 hari, 25 malam. Apabila keadaan berlarutan hampir 1 bulan, Rasulullah SAW mengepung perkampungan Banu Quraidah, mereka menyerah diri kepada keputusan Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu an. Siapakah Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu an? Sahabat Nabi SAW yang berasal dari kabilah Aus. Sahabat Nabi SAW yang berasal dari kaum Ansar, berasal dari Madinah, berasal dari kabilah Aus. Di mana kabilah Aus pada masa jahiliyah dahulu adalah sekutu kepada kabilah Banu Quraidah. Banu Quraidah dengan kabilah Aus, dengan orang Arab di Madinah yang berasal dari kabilah Aus, dulu pada masa jahiliyah mereka adalah bersekutu. Maka orang-orang Yahudi meminta kepada Rasulullah SAW untuk melantik Sa'ad bin Mu'az sebagai hakim untuk memberikan keputusan berkaitan dengan keadaan mereka. Mereka merasa bahwa Sa'ad bin Mu'az adalah sahabat mereka berpuluh-puluh tahun sebelum mereka kenal dengan Rasulullah SAW, sebelum Sa'ad bin Mu'az kenal dengan Rasulullah SAW, Sa'ad bin Mu'az adalah sahabat kepada orang-orang Yahudi ini. Orang-orang Yahudi ini adalah sekutu kepada Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu an jauh sebelum mereka kenal dengan Rasulullah SAW. Dan mereka percaya ataupun mereka sangka bahwa Sa'ad akan berbuat baik kepada mereka dalam perkara ini. Dan apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki terjadi telah ditakdirkan ke atas mereka untuk menerima keputusan Sa'ad atas pilihan mereka sendiri, atas permintaan dari diri mereka sendiri. Pada ketika itu maka Rasulullah SAW memanggil Sa'ad dari Madinah untuk menjadi hakim ke atas mereka. Perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahwa Sa'ad bin Mu'az pada ketika itu dia tengah sakit sebab salah satu panah ataupun tombak dari pasukan Ahzab telah terkena kepada Sa'ad. Dan pada ketika itu Sa'ad diletakkan di Masjid Nabi SAW, diletakkan satu khemah, satu tenda di dalam Masjid Nabi SAW untuk merawat Sa'ad bin Mu'az. Maka Sa'ad bin Mu'az pada ketika itu sebenarnya dia tidak ikut untuk pergi ke perkampungan Banu Quraidah, tapi kerana orang-orang Yahudi dari kabilah Banu Quraidah meminta kepada Rasulullah SAW agar Rasulullah SAW melantik Sa'ad bin Mu'az, Rasulullah SAW pun bersetuju untuk melantik kawan mereka sendiri, untuk melantik sekutu mereka sendiri, Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu an, untuk menjadi hakim, untuk menyelesaikan kes mereka. Rasulullah SAW panggil Sa'ad bin Mu'az dari Madinah untuk menjadi hakim ke atas mereka. Apabila dia menghampiri khemah di mana Rasulullah SAW berada, Rasulullah SAW bersabda, "Qumu ila sayyidikum." Rasulullah SAW perintahkan para sahabat untuk berdiri menyambut kedatangan Sa'ad bin Mu'az. Kenapa perlu berdiri? Bukankah Rasulullah SAW tidak suka jika Rasulullah SAW datang, orang-orang
sambut berdiri. Kenapa Rasulullah SAW menyuruh para sahabat berdiri? Bukankah Rasulullah SAW tidak suka jika ada orang yang datang, kemudian orang tersebut suka jika orang lain berdiri kepadanya? Ini tentunya yang pertama adalah untuk memberikan penghormatan kepada satu hakim baru yang dilantik oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, untuk memberikan satu gambaran bahwa dia adalah seorang hakim yang dihormati, agar orang-orang Yahudi tahu bahwa dia bukan orang biasa, orang yang mereka anggap sebagai sahabat, orang yang mereka anggap sebagai sekutu pada kalangan umat Islam juga adalah salah seorang pemimpin kepada orang-orang yang beriman. Maka umat Islam, para sahabat berdiri untuk menyambutnya, memberikan tempat kepadanya sebagai penghormatan dan kemuliaan kepadanya di tempat kuasanya, di tempat yang dia telah dilantik oleh Rasulullah SAW, supaya keputusannya ke atas Banu Quraidah lebih berkesan. Apabila saat duduk, Rasulullah SAW bersabda kepadanya, sesungguhnya mereka ini, yaitu kabilah Banu Quraidah, telah menyerah diri kepada keputusanmu, maka buatlah keputusan terhadap mereka mengikut kehendakmu. Rasulullah SAW serahkan keputusan berkaitan dengan Banu Quraidah kepada sahabat beliau Sa'ad. Sa'ad bertanya kepada Rasulullah SAW, adakah keputusanku akan berkuat kuasa ke atas mereka? Adakah apapun keputusanku akan dikuat kuasakan kepada mereka? Rasulullah SAW menjawab, ya. Adakah jika Sa'ad bin Mu'az mengatakan mereka bebas, maka mereka akan bebas? Adakah jika Sa'ad mengatakan mereka layak untuk mendapatkan tempat tersebut, mereka layak untuk mendapatkan tempat tersebut? Adakah semua keputusan yang ditetapkan oleh Sa'ad bin Mu'az boleh berkuat kuasa? Maka Rasulullah SAW menjawab. Sa'ad kemudian bertanya lagi kepada Rasulullah SAW, dan ke atas orang-orang yang berada di dalam khemah ini, maksudnya, adakah keputusan saya juga akan berkuat kuasa kepada para sahabat Nabi SAW? Maka baginda SAW menjawab, ya. Artinya, jika Sa'ad bin Mu'az membuat keputusan yang menyuruh kepada para sahabat untuk membantu dan menolong kabilah Banu Quraidah yang telah berkhianat tadi, maka semua keputusannya akan berkuat kuasa. Bahkan sampai Sa'ad bin Mu'az menunjuk kepada khemah di mana Rasulullah SAW berada di dalamnya dengan mengatakan, dan juga ke atas orang-orang yang berada di sini, adakah keputusanku juga akan berkuat kuasa ke atas Rasulullah SAW? Rasulullah SAW menjawab, iya. Meskipun Sa'ad tidak berani menunjuk kepada Rasulullah SAW, dia hanya menunjuk dan memandang kepada kemah, tempat di mana Rasulullah SAW berada, tapi Rasulullah SAW tetap menjawab, iya. Maknanya, apa sahaja keputusan yang dipilih oleh Sa'ad bin Mu'az adalah keputusan yang akan dilaksanakan oleh Rasulullah SAW. Meskipun jika Sa'ad membuat keputusan yang merugikan Rasulullah SAW, meskipun jika Sa'ad bin Mu'az membuat keputusan yang merugikan umat Islam, Rasulullah SAW berjanji untuk melaksanakan apa sahaja keputusan yang ditetapkan oleh Sa'ad bin Mu'az pada ketika itu. Tapi, adakah Sa'ad bin Mu'az akan memilih kawan-kawan lamanya, yaitu orang-orang Yahudi yang telah melakukan pengkhianatan terbesar di dalam peperangan tersebut? Ataukah Sa'ad bin Mu'az akan berpihak kepada orang-orang yang beriman? Maka selepas berbincang dengan orang-orang Yahudi, Sa'ad membuat keputusan. Sesungguhnya aku telah membuat keputusan bahwa kaum lelaki dari kalangan Banu Quraidah yang ikut dalam pengkhianatan, yang ikut dalam peperangan, di kalangan mereka
akan dijatuhkan hukuman bunuh. Harta benda serta anak-anak mereka akan dijadikan sebagai tawanan. Itu keputusan yang dibuat oleh Sa'ad bin Mu'az, keputusan yang tidak disangkakan oleh sesiapapun pada ketika itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyangkakan keputusan tersebut, para sahabat tidak menyangkakan keputusan tersebut, terlebih lagi orang-orang Yahudi yang mereka asalnya dahulu pada masa jahiliyah adalah sekutu dan sahabat kepada Sa'ad bin Mu'az juga tidak menyangkakan keputusan tersebut. Perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui, bilangan orang-orang Yahudi dari kalangan Banu Quraidah yang dijatuhkan hukuman mati pada ketika itu, bilangan mereka hampir 800 orang. Orang-orang yang telah melakukan pengkhianatan, orang-orang yang telah melanggar perjanjian mereka, bukan pada masa yang damai, tapi pada masa peperangan, di mana umat Islam tengah berhadapan dengan musuh. Itulah masa mereka memilih untuk mengkhianati perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu bahwa Sa'ad bin Mu'az telah membuat keputusan yang sama dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang peristiwa ini, wa anzalal ladzina zaharuhum wa anzala, dan dia menurunkan, dan Allah menurunkan alladzina zaharuhum, orang-orang yang telah membantu pasukan musuh, orang-orang yang telah membantu pasukan Ahzab min ahlil kitab, dari kalangan ahlul kitab, min sayasihim, dari benteng-benteng mereka. Mereka telah dikeluarkan dari benteng-benteng mereka. Wa qadzaba fi qulubihim ru'b, dan Allah campakkan ke dalam hati mereka perasaan takut. Fariqan taqtulun, sebahagian dari mereka dijatuhkan hukuman bunuh, wa ta'siruna fariqa, dan sebahagian dari mereka dijadikan sebagai tawanan. Wa awrathakum, pada ayat yang ke-27 Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa awrathakum ardhahum wa diyarahum wa amwalahum, dan Allah menjadikan kamu mewarisi tanah-tanah dan rumah-rumah serta harta benda mereka. Semua telah didapatkan oleh umat Islam kerana kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka atas pengkhianatan yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi Banu Quraidah. Wa ardhan lam tatauha, dan Allah Subhanahu wa taala juga akan memberikan kepada kamu semua orang-orang yang beriman tanah-tanah ataupun negeri-negeri lain yang kamu belum menjejaknya. Artinya Allah menjanjikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjanjikan kepada orang-orang yang beriman selepas peristiwa ini mereka juga akan menguasai negeri-negeri yang lain. Apa yang dimaksud dengan negeri-negeri lain yang kamu tidak lagi menguasainya? Sebagian berpandangan bahwa maksudnya adalah Khaybar, dan Khaybar pun akan dikuasai oleh umat Islam. Sebagian berpandangan bahwa maksudnya adalah Mekah, dan Mekah kemudian beberapa tahun kemudian juga dikuasai oleh umat Islam. Sebagian berpandangan maksudnya adalah negeri Parsi dan negeri Rum, dan semua itu pun kemudian berada di bawah kekuasaan umat Islam. Ibnu Jarir berkata, boleh jadi yang dimaksud adalah semua negeri-negeri tersebut. Di akhir ayat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa kana Allahu ala kulli syai'in qadira, dan Allah adalah maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Pengkhianatan yang telah dilakukan oleh orang-orang Yahudi dari kalangan Banu Quraidah telah menutup sejarah kehidupan mereka di Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah hidup lama berdamai bersama dengan mereka. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika ada orang Yahudi yang sakit, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan datang untuk menziarahinya.
Bahkan Rasulullah SAW mewasiatkan para sahabat untuk berbuat baik kepada jiran-jiran mereka, meskipun jiran-jiran mereka pada ketika itu adalah orang-orang Yahudi. Apa balasan yang diberikan oleh orang-orang Yahudi ke atas Rasulullah SAW? Apa balasan yang diberikan oleh orang-orang Yahudi kepada orang-orang yang beriman? Tidak lain adalah pengkhianatan. Maka ketika kita mendengar berita tentang pengkhianatan orang-orang Yahudi sekarang terhadap perjanjian damai mereka, maka kita semua mengetahui kenapa mereka memiliki darah pengkhianatan tersebut. Dari mana mereka mendapatkan darah pengkhianatan tersebut? Mereka adalah orang-orang yang memang di dalam Al-Quran sudah disifatkan sebagai orang yang sentiasa mengkhianati perjanjian mereka. Dari apa yang tadi kita pelajari, ada beberapa pengajaran utama, di antaranya adalah pelanggaran perjanjian yang dilakukan oleh Bani Quraidah. Orang-orang Yahudi memang terkenal dengan sikap mereka yang suka melanggar perjanjian. Kemudian yang kedua, pengajaran dari kebersamaan umat Islam, kebersamaan para sahabat dalam keimanan, meskipun ada perbezaan pandangan di antara mereka dalam beberapa isu berkaitan dengan agama, berkaitan dengan memahami hadis Nabi SAW, tapi perjuangan mereka bersama untuk mempertahankan Islam adalah perjuangan yang menyatukan diri mereka. Para sahabat dan juga berserta dengan para malaikat bersama-sama untuk berjuang melindungi agama Islam. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang kita tahu kenapa di antara guru-guru kita ada perbezaan pandangan, dan perkara tersebut telah pun ada sejak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyalahkan apa-apa pandangan yang berasaskan kepada petunjuk yang datang dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, meskipun ada sebahagian dari pandangan yang bersalahan dengan zahir sebahagian dari hadis, bukan bermaksud mereka telah melanggar hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi ada dalil-dalil lain dalam Al-Quran, ada dalil-dalil lain dalam hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang memberikan perincian kepada perkara tersebut, sehingga apa yang nampak bagi sebagian orang bersalahan dengan sebagian hadis, sebenarnya ia adalah satu pandangan yang berasaskan kepada hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang lain. Wallahu taala a'la wa alam, dan ini yang kita boleh kupas dalam pertemuan kita di petang hari ini, dan saya rasa ini adalah perjumpaan kita yang terakhir di bulan Ramadan dalam kelas surah Al-Ahzab, dan semoga apa yang kita pelajari sepanjang bulan Ramadan ini dan sebelum bulan Ramadan ada manfaatnya, ada kebaikannya, dan sudah tentu jika ada apa-apa kekurangan, apa-apa kesilapan, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, berikanlah peringatan karena sesungguhnya peringatan akan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Semoga kita boleh berjumpa lagi selepas cuti raya nanti, dan semoga Allah Subhanahu wa taala tetap memberikan kepada kita istiqamah untuk sentiasa hadir dalam majlis-majlis ilmu. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma 'izzal islam wal muslimin wa adhilla syirka wal musyrikin. Allahumma ansur man nasara al islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al muslimin al mustad'afina fi Filastin. Allahumma ansurhum ala aduwwihim ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Syukran.
Jazakallahu khair Ustaz. Jazakumullah khairan. Ustaz. Jazakallah khair. Assalamualaikum.